Down, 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 down. No rest. No rest. No rest. No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No separate Meghalaya! No rest! No separate Meghalaya! No rest! Down, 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 down. Down, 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 down. Down, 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 down. Down, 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 down. No rest. No rest. No rest. Down, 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 down. No rest, no rest. No rest, no rest. No rest, no rest. Down, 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 down. Peace Accord, down, down. Down, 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 down. Peace Accord, down, down. Down, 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 down. No separate Meghalaya, no rest, no rest. No separate Meghalaya, no rest, no rest. No separate Meghalaya, no rest, no rest. Ilitum kachesong pon nangkok ke non hetjong Karbi Anglong risim kangtang ke-ot asong atum Delhi rongsopi dam pen alanglitum Peace Accord kachetok dam, laso Peace Accord kachetok dam along Karbi akhei mate Karbi alongri aphan keparvirji angring thetan lo, laso angdeng si alanglitum kachetok pon. Lasi pini nelitum APHLC asong pen patirpi ponsi la piki abang ke nelitum ning ke-oi mate ning hon duk kachepaklang ponlo, lasi nelitum bangso a Peace Accord along ke nelitum chedondun thekthe. Lapen nelitum ke khamkhe verji, khamkhe thipji. Lasi ilitum langdam lonang dak Sixth Schedule alongri ke reservation pu alam masi avelo. Sixth Schedule ilitum Karbi Anglong lapen NC Hills ke inglong aso alongri lo apotsi reservation pu alam si avelo, lake inglong aso apharman lo ladak ke. Apotsi ladak ke komane aphan reservation nangji, komane aphan thak nangji pu alam masi avelo. Ladak ke only for the Sixth Schedule area, tribal amonit aphansi, tribal akhei aphansi ladak ke panong pichotlo ilitum aphan. Laso ajoine si pini nelitum chesong pon nangkoklo, lasi non la risim ke-ot kangtang kachesong atum alanglitum hem ri chibikok pen pu-an aningkan alanglitum kachesong. Pini kachesong ali ke hala keche aso atum aphansi ali pipi ronglo, ilitum akhei aphan ke ali avedetsi keche aso aphansi ali doronglo. Lasi ladak seat kept open for all pu laso kachetok dam aphan chot ke helikaman chi-ot, ilitum helikaman pen chesongsedet ta chok. Lapen ha Delhi rongsopi damdedet ta chok ke. Pini Tuliram Ronghang mate Karbi Anglong team kachari atum lapu-an akejoklu lo ma? Je laso along chetokdet lo tangte Karbi akhei mate Karbi alongri sung kungki Karbi akhei virdetji pu alanglitum chinine ma? Pini alanglitum Assam asor aphan, keche aso aphan alanglitum abe kejum pu ta ajoine pini kali kalang chetokdet Karbi akhei aphan kamanghu phrong labang ke nelitum APHLC asong pen ke mantune ta nelitum kroi thekthe. Lasi neli kipudam kangtung abang ke pini Delhi arongsopi Tuliram Ronghang akehai lapen MP Horen Sing Bey alanglitum la risim kangtang ke-ot kachesong atum aphan alanglitum chiror damdetlo, alanglitum amek paludetlo. Pini risim kangtang ke-ot kachesong atum aphan kechiror dam chot kali, Karbi Anglong mate Karbi akhei aphansi chiror damdetlo, lasi pini nelitum APHLC kedamtang tarik 4, tarik 4 arni hedi. Laso hala lamdon kechitok. Laso lamdon kechitok along nelitum ning samsipin. Hala kosonsi. Lasi laso ning samsipin di aphansi abang ke seat kep. Mane long kep an hedi laso constituency abang aphan reservation kep. Labang ke nelitum along ke Sixth Schedule area. Sixth Schedule area ke lake bang aphan reservation kiki kute lake autonomous area. Lasi le hedi, lason akhai ake labangso alamdon ketok ke angko aphan, ketu jonjoni aphan masi nelitum ketak memorandum ketu. Bangso memorandum ma keson helo. Te jongsi risim kangtang ke-ot atum lamdon ketokji, ketokji pulote lake most welcome. To most welcome lo, lasi halabangso ketok along Sixth Schedule mate hedi constitution arkan ke pin pensi ketok lo pulote risim ke ning arong par. Sitame patumi dik kete mas tarik 4 arni ketheklong ateng alamdon abang ke Lake Sixth Schedule si darkar. Sixth Schedule darkar no pulo tangte lake constitution si darkar. Lasi halaso abang nelitum kipudunlo je against the constitution. Against the constitution means against the constitution. Lason jongsi klem ponde, ketok ponde pulote nelitum abangke ning ingsamsi. Lapen ke labangso along abangke nelitum abangke oppose vetji, lapen oppose chot kali, kenangsot pulote nelitum High Court damji, Supreme Court damji, ila puson. Lasi nelitum pini ada kesong abangke lahenlo, la seat kep abang aphan, ke yap yak tu abangke nelitum ke, pen labangso abangke withdraw nai.